Hnub no ces peb cov niam tub ntsuag no na tuaj mus ua teb them teb os. Ob tug me nyuam me aiv no yog kuv dab laug ob tug na. Nws yog me nyuam ntsuag xwb tsis muaj niam lawm ces no kuv los kuv tsis muaj txiv thiab ces nws ho nrog kuv nyob ces peb niaj hnub tuaj mus ua teb no, peb yuav them cov teb no hlawv, peb yuav cog nplej os. Lub hli no twb yog lub 5 hlis ntuj, vas thib 5 lawm na, 2024 lawm. Cov teb no nws tsis tshua kub heev thiab, muaj tej qhov nws kuj kub du, muaj tej qhov kub tsis du ces peb cov niam tub ntsuag no tseem yuav tuaj them teb tuaj ncaws cov kaum xyoob kaum ntoo no thiaj li zoo cog nplej thiaj tau noj na. Yog leej twg ho hlub tshua txog peb cov niam tub ntsuag no thiab no los ho caum caum peb thiab, caum caum peb saib peb ua teb ua noj ua haus, ho txhawb nqa peb thiab os. Tshav kub kub kawg li na. Kav txim kiv tsis muaj nyiaj yuav kav txim ua tsev, ib daim kav txim yuav 35,000 tiam ces tsis muaj nyiaj yuav kav txim ua tsev na, ces peb tiv tshav tiv nag xwb. Tiam sis mas tam sim no twb yog 5 moos yuav tsaus ntuj lawm ces tshav tsis kub lawm na. Ces peb tab tom de kaum suab thiab xawb khoom noj peb yuav mus tsev os, xawb tej niag kaum ntsuag, kaum xyoob, de kaum suab tej no peb yuav coj pem ua hmo noj. Tuaj ua teb no mas tshav kub kawg li na, ntshe lwm hnub los nag los ntshe xyov yuav ua cas ua ib xyoos teb li os, tsis muaj nyiaj yuav cov vov ces ua tsis laib tsis teb na. Txawm ua tau los tsis muaj nyiaj pes yuav kav xim vov ces peb nkaum qab zeb qab ntoo no ua teb xwb, tshav kub ces tiv tshav xwb os. Xyov los nag ces ntshe ob niag me nyuam no yuav nyob saum tej qab ntoo tej xwb nawb. Tab tom yuav npaj ua cov teb no los cog nplej rau lub 6 hli no. Peb nyob sab Luam Npas no ces peb cog nplej rau lub sij hawm 6 hli na.